Ousa la pasé bann ti matant avèk foular ? Ousa la pasé bann ti matant ? Bonjour, Mila. Alors, ben, c'est les dames au chapeau, ça, aujourd'hui ? Ah oui, ça c'est, bon, Madame Chapotine, dérivé de Tantine au chapeau. Dérivé de Tantine au chapeau, kosa i vé dir sa ? Ke pa se matin, ma u in kou de foli. Un coup de folie. Donc aujourd'hui, c'est la journée de quoi, là ? Ben, la, zordi, sé la journé de, ben, journé, bon, madam la, o shapo. Chapotine, apré sa, Chapotine. Voilà, chapotine. Nou di aujourd'hui, c'est les chapotines. Ah oui. Zordi, sé lé chapotine. D'accord. Bann tantine. Tantine la kour. La poin bonom, la poin. Non, ah, non, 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 la pa amené. La, rienk tantine, la. Nou marsh pa èk sa. Ah, i marsh pa èk sa ? Ah, non, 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 ah, zot kalité madam, i marsh pa èk sa. Ah, non. Ah, marsh tousèl. Té, eskiz amoin, ma la oubli invit le group Marsh Tousèl, té. Alé la. Alé la, alé la. Ah, Jessica Natra. Ah. Oté, ben, banna la, ben, bann chapotine la, néna lanbians. Hein ? Ben, lé super, ben, nou va komans a prézant anou, alor. Ok ? Nou la pa di tout. Bon, ben, mon tantine, tir soulié, bon. Alé, tir soulié, mèt atèr. Voilà. Rosemary, zordi ou lé vni avèk bann zinvité. Oui. Alor, kisa ou la amenn pou nou zordi ? Bon, alor, mon bann zinvité lé hétéroclite, ou la vi ? Oui. An bon fransé, sé tout la natir kréol. Oui. La, néna sak i dans country music, parske ma vni a sheval. Linstan i fé sheval. Sa, sé Julia. Julia. Ok. Julia. La belle Julia en chapeau marron. Voilà. Ansuit, nou néna Florine. Florine, en chapeau noir. Eh, chapeau noir, bot de cuir. La bèl bot. La pa mèt son bot zordi. An plis, la pa mèt. La pa mèt. Alor, a savoir ke Florine, son koté Salazie. Salazie ? Voilà, sé pou sa, nou sa fé brèd shoushou, gro piman. Ah, dakor, dakor. Voilà. I amenn in ti zafèr de zot ti vilaz, la. Voilà. Salazie, sé brèd shoushou. Karéman. Épi nou valoriz in ti pé nout tèroir, hein. Oui, parske bah oui, nou sort in ti pé laba osi, hein. Ah, osi in ti pé laba. Épi, ben, nou prézant azot in star internasional. Isa. Isa. Isa, mon Dieu Seigneur. Isa. Avèk èl, fo koz an amérikin. Eh, Isa, la voix d'or. La voix d'or, i shant. Apré Michael Jackson, sé èl. Ok. Arèt di ninport koi. Alors, aujourd'hui, c'est la journée des chapotines. Nou tout nou fé in shapo. Nou la lévé gran matin, nou la di alé, nou la réfléshi, nou tout sa mèt nout ti shapo. Ah, moin osi ansanm. Ah, ou ansanm avèk. Ah, moin osi ansanm, ma di, ah non, si zot i mèt zot shapo, moin osi mi rod dé shapo, mi mèt shapo. Mé talèr nou va oir ke néna in pakèt shapo partou. Sé ou mèm sa ? Ah, moin sé in fanat shapo. Ah oui, oui, sa. Ah, mi ador shapo. Dan tout mon péi, ma parti, tout voyaz ma parti, ma amenn in shapo. Parske, ben, sa i kouv de tout sa. Sa i bon pou alé dansé, pou alé la plaz, pou alé partou. Épi mi di sa, hein, chapotine la, i fé tantine, shapo. Tantine. Épi lontan, lontan, kosa té fé ? Lé bèl dam, koman té abiyé ? An shapo. Épi shapo. É zot i rapèl zistoir, non, pa zistoir, la shanson de Tiloun. Ousa la pasé bann ti matant avèk kaplin. Ah, zamé tann si, hein, té mèt kaplin. Apré ke té ariv dansé la, té mèt ti kaplin, sa dansé. Tan lontan, bann ti matant té mèt kaplin. Bon, sé li, bann matant la. Bann matant la fini. Konm lé sa dansé samdi, dimansh. Sa diskotèk. Mèt pi kaplin. Mèt pi gran, gran rob, ah, non, non, mèt ti shapo konm moin. Shapo, ti rob, ti rob, zistoman, ti mini. Ah, é le tan la shanzé, n'anpèsh, hein. Ah, mé le tan la shanzé. Sèrt, oui. Mé le gou kréol la rèsté. Ah oui. Le tradision. Le tradision, le manzé dan tan lontan, èske la rèsté ? Ah, i fo sa, parske i fo nou transmèt kékshoz. Apré, lé fiy. Oui. Parske... Ben, pou sa, èksplik anou in ti pé kosa zordi zot sa fé, la. Bon, alor, kisa i koné zaran ? Kréol i koné zaran, kan mèm. Parske sa sé le manzé le pli ansien pou moin, mi di, hein, le zaran. Parske le zaran, sé... Koi ? Koi, pi linaz, pi. Ali, li lé mor définitivman. Zaran la, ou lé sir, lé mor. Ah, la pi la tèt, la pi, non, ankor la ké, la pi la tèt. Alor, eh, i paré ou lavé in zistoir si zaran la, rakont anou. Alor, moin néna in zistoir si zaran. Oui. É ma fé travay in ti pé mon koko la, parske mi té komans èk in pé, mi té komans bégé, mi té komans gingn Alzheimer. Donk, ma parti fé in ti pé listorik. Oui. Alor, listoir du haran la, sa vé dir ke dan la guèr de 100 an, sa té sèrv de moné d'échanj. Par égzanp, si, nou koné, kan lavé la guèr la, lavé bann prizonié, lavé tousa la, é lavé pa bonpé larzan. Oui. Donk, té pèy an haran. Ah bon ? Ben oui. Apré, si bann prizonié té san in pé, té san mové, té di, ben, ou té san zaran. Ah, dakor. Hein ? É an bon fransé, i di konmsa, i sort de out haran san. Ah, i di konmsa alor. Koman sa ? Sé bon sa. Sèt-la, moin la invant sa. Ah. Bah ouais. Rosemary i invant in pakèt zafèr zordi, dési shapo, dési zaran. Eh, é machin la demandé si banna dan tan lavé poin sounouk. Lavé ke zaran ? Si, néna sounouk. Lavé ? In gro pakè, mé solman, moin, mi di zordi, mi parl pa di sounouk, mi parl di aran. Parske le aran na bonpé d'oligo-éléman ladan. Oui. Sé, ben, na parl in pé osi ke i korèspon a nout kor, a nout fizik osi. Oui. É sa, sé in manzé pa konpliké, pa difisil, i kout pa rien. Oui. Parske konm la, avèk la konjonktir la, la vi lé difisil. Oui. Ou pran in zaran, ou mèt dan in marmit, mèt in ti sos tomat, ben, pa bezoin batay non pli. Épi, pou kontinié in ti pé listorik, apré nou va shanj in pé de sizé. Le aran la, sa sé le sistèm de salaz, de fimaz, i dat du 17e sièk, sétadir ke i mèt dan in kak. In kak, sé in tono. Oui. Épi i mèt a salé, alor, hein, a fimé. Épi i vien de la Grèk ansièn é de Lézip. Ah bon ? Voilà. Si ti koné pa, i vien de tout sa la. É voilà, zordi, nou va dir konmsa. Mé koman i fé zaran la, zordi, la ariv La Rényon, li ? Tout sa shemin li la fé la. Ah ben, li koné pa la mèr, donk. Ah, la nazé alor ? Ah, lavion, li ariv La Rényon, sé an Malézi. Zaran i fé pa shemin. La nazé oubien la pran lavion, la volé ? Sé i marsh an bann, sa. Sé i marsh an bann. I marsh a lotèr. Ah. Donk, la, i vien de péi du froi, kan mèm, zaran. Dakor. Ok. Voilà. Dakor. Donk, kosa ou sa fé zordi avèk zaran la, alor ? Ben, sa fé rougay zaran. Rougay zaran. Voilà. É sa, sé in manzé dan tan lontan. Dan tan lontan, si lavé poin sardine, té manz zaran, si lavé poin zaran, té manz sounouk, si lavé poin sounouk, té manz salé, si lavé poin, voilà. Ah, domoun pi zaran konm la, hein. Ben, sé sa, mi di, lé rar, koi. Sa, pétèt domoun in pé dan tan lontan, i di, li fé in ti rougay zaran, mé sinon, mèm, Non, de tout fason, ma di, i antann pi tro. Lé pa rienk le aran domoun i manz pi. Na bonpé zafèr. Anfin, mi di aran parske mi di le H. J'ai aspiré le H. Le H. Non, moin sé zaran, si ou vé dir zaran. Zaran. De tout fason, ma di konmsa, in bat sardine. Si domoun i di konmsa, sa manz la mizèr. Ah ouais. Ben, vo mié défoi mi manz la mizèr. In ti sos sardine, salad sardine, lé bien bon sa, hein ? In ti brin de tchitchine, mèt sardine dedan é konmsa. Ah oui. Oui, lé bon. Ah oui. Donk, ou sa fé in rougay zaran, apré ? In rougay zaran. Apré, ma fé in ti rosèt in pé, mi koné pa, té va sort in ti pé de lordinèr. Oui. Sé fé dé ti bégné avèk pomdetèr. Oui. Nou mélanz sardine dedan. Oui. Épi, ben, nou fé dé bégné, par égzanp, a lantré, pou manz in ti lapéritif, ben, in ti rak, konm an kréol, ben, in ti rak. Dakor. Donk, bégné pomdetèr oubien bégné margoz ? Non. Bégné, ah oui, margoz, mé bon, margoz, eskiz amoin, mé in pé pèrdi. Donk, nora margoz. Nora margoz. Ke nou va mèt, nou va ranfouré dedan. Ranfouré, bon, i fé kréol. Ben, di konm ou vé, di moman domoun i konpran, hein ? Lé fouré, lé dedan. Eh, ranbléyé. Eh, amoin, ma la pran lot kalité margoz, ou di amoin sèl-la té pa bon. Ranbléyé. Néna dé kalité margoz. Néna dé kalité. Néna margoz de l'Inde. Sa margoz de l'Inde ? Margoz de l'Inde, li lé sikré. Ah, li lé sikré. Voilà. Dakor. É margoz amèr, ben, sa i manz avèk la mori, tousa. Ah, ben, kan ou la di amoin margoz, ah, ben, mi té kroi té lot, ma pran lot. Sé pa grav, margoz i rès margoz. Margoz, margoz. Nou marsh touzour avèk nout sak margoz, hein. Oui, ma vi, ma la vi. Erèzman ou la amené. Oui. Li lé amèr. Oui. Voilà. I fo bien rins ali, bien machin. Tranpé. Ah oui, bien mèt ali tranpé, é apré, kisa i koné koman ke sé margoz i vo ? Na zistoir osi si margoz. Na zistoir osi si margoz ? Ah non, amoin, kan mi fé manzé, fo tout zafèr néna in problèm, néna tout problèm néna solision. Oui, mé le margoz alor ? Le margoz lé bon pou bann madam néna problèm manstruèl, sa vé dir lé règ doulourèz. Oui. Margoz lé bon. Avèk le kèr margoz, lé bon pou bann diabétik. Ou vé mégri in ti pé, koté la sintir abdominal, parske la mine i komans in pé mégri, alor. Konm i fé miskilasion. Ah oui, ouais, ouais, ouais. Tu vois, i komans bien, oui, bon, sé bon. Sé bon, sé bon. Di pa tout, donn pa tout le sekré. Donk, le margoz na bonpé de vèrti, de propriété. Dakor. Vèrti, trè bien, ou koz bien, ouais. Ti shapo la, i va ou bien ? Ah, sé zanti. Fo dir ke sé ou mèm la, hein ? Ah, moin mèm shapo. Voilà. Ah, ou mèm shapo, bon, ben, ma profité. É apré, néna in brèd shoushou osi. Néna in brèd shoushou, oui. In brèd shoushou gro piman. Oui, la, mé sa fé koz in ti kou madam la, kisa i fé brèd shoushou ? Ben, sé moin. Sé ou ? Oui. Ben, kosa ou sa fé avèk sa, avèk gro piman, ou la di amoin, non ? Brèd shoushou avèk gro piman. Oui. É nou mèt in pé zinzanm dedan. Zinzanm mang. Oui. Dakor. Pou gingn in bon ti gou. In bon ti gou. Konmsa i pas bien èk lo ri. Dakor. É sirtou, sa fé ri zone. Ah, i fé sa avèk do ri zone. Ah, moin, mi ri pa zone, moin. Mi manz lo ri. Rosemary ri pa zone zordi, mé li manz lo ri zone. Li manz lo ri zone. Donk, mi pans ke nou sa bien manzé. Lé sinp. Lé sinp. Mé i sa bien, i sa bien manzé. Voilà. Épi nou va mont domoun osi, bin, fo pa oublié bann manzé in ti pé dan tan lontan. Voilà. Oui, parske la, domoun i di konmsa, i gingn la gout. Touzour revenir, tousa. Dakor. Mé si ou boir in bon pé de vin avèk, normal, sé... I manz pa tou lé zour osi, sa, in, i manz pa tou lé zour. Si i boir bon pé de vin avèk lo brèd shoushou, i gingn la gout, alor. Normal, i gingn la gout. Ah, dakor. Mé i manz pa tou lé zour, fo pa manz tou lé zour. Voilà. Na défoi ou manz in ti brèd shoutine, demin in ti brèd shoushou, apré in ti brèd de patat. Pa toultan la viann. Pa toultan la viann osi. Ou sinon, i pran mèm pi lo tan de fé kui mintnan. Oui. Sé... Sa va snack. Voilà, in snack, mé sa pa di fé, di lo non. Oui. Bin, bann hamburger, oui, bin oui, rapid, rapid. Lo fast food. Fast food, rapid. Alor, i pran lo tan de kuiziné. Ah oui. Ouais. Épi voilà. É lé vré, in, nou manzé sa, lé bon sa. Si i pran lo tan, i fé in ti nafèr vit fé, i fé vit, vit, in. Lé bon, bin, mi lès azot prépar tousa, in. Ah, apré, na in ti rougay. Oui. In ti rougay sitron. Ah oui. Ah, ou néna in ti rougay sitron akonpagné avèk sa. Ah oui, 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 trankil. Lé bon. Bon, bin, o fur é a mezir, zot va ésplik anou koman i fé tousa, alor. Apré, OK. Avèk foulan, tousa la pasé. Ah, konm ou voi la, in, ma atann tir lo grin dedan margoz de linn. Oui. Pou nou gingn fé nout ti bégné. É apré, bin, mi éspèr sra bon. Si lé pa bon, normalman, lé bon. La poin rézon pou ke lé pa bon. Oui, normalman. Ouais. Ou la antandi, ou la antandi kosa la di la ? É Julia, sa pa fé moin, é, pa kont Julia, moin pa pèrsone a pié, na sheval isi. É, ou lé zoli an shapo konmsa, avèk out ti koulèr blé, rouz, té lé zoli. Sé vré ? Ah oui. Ah, mèrsi. Ma montré ke mon lé métisé, ouais, mon lé de tout koulèr. Oui. Ti métisaz koloré, tousa. Ah, lé zoli, lé zoli. Zordi, ma voulu fé onèr a in koté mon papa, in koté mon momon. Oté, voilà. Oté, bin oui, bin, son papa, momon sra kontan voir sa. Voilà, épi, bin, momon lé pa la, momon lé lopital, nou fé in ti pansé momon. Dakor. Parske zordi nou fé in pé la kuizine, pi tout nout savoir-fèr, bin, i vien de nout paran osi, in. Oui. Nout bann gran-paran, parske si ou lé pa in pé kirié, ou koné pa rien. Mon shapo lé roz, t'as vu ça ? Ah, i voi ali la, avèk out ti roz. Ah, i va avèk Rosemary. Rosemary lé an roz. Koz in kou konmsa pou nou, koman ou koz konmsa la ? Hey, Rosemary, tu es rose. Ah la la. Mi sa di mon papa mèrsi, ou la apèl amoin Rosemary. Koté, la, la shans, ou lé kontan, ou lé kontan. Ah, moin lé kontan parske li la parti sèrvis militèr an Frans. Ah. Épi, bin, li rakont in pé zistoir, si lo tan li fé kui manzé. Bin oui, bin oui. Li la parti sèrvis militèr. É dan son épok, li la parti sèrvis, lavé in sinéma. Oui. Li la parti rogard in film, té apèl Rosemary's Baby. Ah. An mi tradui, Rosemary's Baby vé dir Rosemary bébé, mon ti bébé. Mon ti bébé. Donk, la di, lo zour li nora in fiy, li va apèl Rosemary. Ah, bin voilà, lo ti bébé, koman li fine grandi. Ah, lo ti bébé, papa. Ouais. Ah. Papa, li doi èt fièr de sa fiy. Bin, sa, li lé, mi pans osi, in. Oui. La fini mor, mé voilà. Oui, bin, si zamé li antann ou li voi, lé sir, li lé fièr de ou. Oui, sirman. Bon, bin voilà, la, nou la fini sa, nou nétoy in ti pé nout lav. Juliane, ou va pou ash tomat. Oui, bin, mi ash tomat, in. Sa pou rougay zaran, sa ? Voilà. Ok. Épi, bin, mi fé a la manièr kréol, mi fé pa su la plansh konm bann gran shèf, in. Oui, konm dan tan lontan mèm, i koup sa par bout dan la min. Voilà, mi fé konm lontan té fé a la min. Ou lé pli alèz osi konmsa ? Voilà, pli alèz. Oui, sé sir ke, koné, la manièr lontan la, i fo pa pèrd ali sa. Ouais. Fo lès ali konmsa mèm. Fo rès sinp é inb. Ma lès lo bann, koné, plansh a dékoupé, tchak, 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 oui, sa pou bann gran, gran moun. Ah, ah. Ah, moin, sinp, voilà, dan la tradision. Sa pli vit osi, kas pa la tèt. Pli vit. Isa, ou la pou triy brèd la ? Oui. I fé vit sa, i triy vit sa, oubien fo pran lo tan pou triy brèd shoushou ? Pran lo tan pou triyé, mé apré, kan i ariv dan zasièt, lé bon. Ah, lo méyèr dan zasièt apré. Dakor. Koman zalé aprésié ali apré ? Dakor. Isa, talèr la banna la di konmsa, avèk bwat sardine, i manz lo sardine dedan, mé èk lo sardine, la bwat i fé in afèr avèk, kosa i fé èk sa ? Ékout, bin, sa parske lot zour ma rakont aou sa. Li la fine di in bout laba. Té fé ti loto dan tan lontan pou zoué avèk. Avèk bwat sardine. Ah oui, té pran bann boushon lièz, anfin, si lo moun lavé shanpagn pou boir osi. Oui. Sinon, té fabrik kat ti rou an bwa. Oui. Épi té trafikan, té fé ti loto avèk. Ah bon ? Té pran ti kord, té ral avèk. Ah. Bin oui. É ma la vi sa, ou koné ousa ? Ma parti Rodrig in foi. Ma la vi bann ti marmay i itiliz ankor bann ti boit konsèrv, i fé la rou, i fé ti loto, i fé in ta ti zafèr avèk. Mé isi, La Rényon, ou trouv pi sa. Eh, koméla, i pran djembé, dakor, non, le djembé, le djembé, le djembé i fé le son. Oui. Mé pran dé, troi boit ti poi, bann gro boit i vann la. Fé mami. Voilà, pran in boi. Bat dési. Bat dési, soi ou ranpli ali, soi ou vid ali, fé le son avèk. Ah, ah. Koméla, i rod la mayaz pou fé le son. Oui, i oubli tout sa la. I oubli, i oubli. Zistoman. Bin la, boit sardine osi, sa va alé dan la poubèl. Bin, zordi, sa va alé dan la poubèl, bin oui. Bin oui. Nou sa pa rod dé, troi boushon, nou sa pa fé in ti loto èk sa. Non, i gingn pa. Non, na pa le tan. Na pa le tan. Ou fé in pou. Pran out tan, mé fé inn. La proshèn foi, ou amenn in boit sardine, ti loto. Ok. Apré, le brèd shoushou. Oui. Le brèd shoushou. I manz ali. Oui. Mé i fé shapo osi. I fé shapo, brèd shoushou. Ah bon ? Koman madam la, bin, koné ? Lé vré sa ? Ah oui, oui, bin, mon Dieu. I fé shapo. I fé shapo ? Avèk, oui, i fé shapo, i fé shapo, pa shoushou. Ah bon ? I fé kilot, i fé string, i fé string, mèm in string, i fé. Oubien i fé in string avèk brèd shoushou. Parske ou pli... Mé koman, ou lès le brèd séshé ? Ou lès séshé. Oui. Ou fé la pay avèk. La pay ? Voilà. Épi apré, bin, ou fé in... Non, banna i rak sa, banna i rak sa. Ou rak ali. Sé konmsa i fé ? Ou pran le baton shoushou. Oui. Parske moin osi, mi parti, éskiz amoin, la kas in bout, mé apré, mi lès zis pou mont aou in ti pé lé zébosh. Apré, ou nétoy, ou nétoy, ou anlèv tout le trik rouz, vèr la. Oui, amoin, mi di, Madam Boulet la aprann amoin fé sa. Madam Boulet ? Oui. Sé ki Madam Boulet ? Madam Boulet, té madam i abit Salazie la-o. Té aprann anou fé gato shoushou, la pay shoushou, fé tout zafèr. Oui. Konfitir shoushou. Tout an shoushou. Lamour dann shoushou, tout aprann anou. La aprann azot osi fé sa ? Dann shoushou ? Ah, di anou. Non, mé kan ou lé dann karo shoushou, forséman, in. Ah, pitié. Apré 9 moi pli tar, ti baba shoushou. La. Ou voi, lé bizar, o dépar té vèr. Bin oui. Fé mezir ou rak. Fé mezir ou va anlèv tout le bann trik la, le bann filaman. Oui. É apré, bin, ou mèt in ti pé dan dolo, apré li vien, la, li vien konmsa. Apré, ou mèt, ou anlèv, ou anlèv, ziska tan li vien blan. La, ou lès séshé apré. Ou mèt tranpé dan dolo é apré ou mèt a séshé. Ou mèt tranpé dan dolo avan. Oui, fo anlèv in ti pé bann zafèr la, apré ou mèt séshé. Voilà. Ou gard déza, la vi. É sé avèk sa, ah ouais. Blanshi in pé la pay. É apré, bin, kan ou trésé, konm dabitid, in, ou très. Ah. Ou la fé sa osi, ou ? Ah, fé. Ah. Se moman lavé plis a kouyonis k'ot shoz, in. Ah bon ? Bin. Ah. Donk, zot va mèt le margoz la kanmèm dedan, in ? Oui, va mèt kanmèm, oui. Pèrd pa rien. La fine pran é mèt la. Bin oui, dakor. Pou itilizé. Ok. É la, parèy, in, ou rouv le margoz, tir le grin. Apré, va mèt ali tranpé dan vinèg avèk de sèl. Dakor. Konm i di, margoz lé amèr, mé le grin lé dou. Le grin lé dou. Non, sa ki di, margoz lé amèr, la rasine lé plat. Oui. Ah, parske apré, mi sa santi le aran. Ah oui, a distans. Par kont, la, konm i sort la, la. Alé pa trouv in shéri, di sa, ah, mon chéri, je caresse à toi, tu es beau. La, sa fé kou amoin. Parske lodèr, kanmèm, lodèr, ah oui, i san kanmèm asé for, in. An bon kréol, i di pa son pou la vi, mé lodèr konsistan. Donk la, ou koup ali, ou mèt dan marmit. Apré, la mèt a bouyir. Dakor. Épi apré, bin, nou fé in ti rougay konm dabitid, in ti rougay kréol. Ok. In, di amoin, oui, kisa i sa alim do fé la ? Parske la poin mésyé lé la, bon, madam lé kapab ou pa kapab ? Oui, oui. Ah, lé kapab. Laba la di lé kapab, in, atansion. Eh, ni la. La pa bezoin bann bonom la pou alim do fé. Ah, non, pa bezoin, non. Non. Ah, nou, bon, marsh tousèl mèm, bon, dopi lontan. Moin la ankor domoun lontan, kan té ariv in ti fami, ariv ninport kèl moman. Apré, domoun lontan, ou koné kosa té fé osi, ou ? Tout son bann zafèr, li lavé dan son kour la, li té mèt a sal, li té mèt a boukané, é li lavé pa bezoin frizidèr, parske lontan, lavé pa frizidèr, pa tousa. I falé bien té lavé le sistèm salaz, fimaz é tout le rès, in. Ah, mé défoi, ou té ariv la kaz out fami, ou té ariv la kaz out fami, li lé la. Bin, le mésyé i pran di, anlèr ton boukané. Ah bon ? Apré, boukané, sheminé, avèk lo préson. Bon, madam, té mèt bon mésyé boukané. Sa fé fé dé bétiz, ok. Ah oui. Parske dopi lontan, bann mésyé i fé ankor, i fé bétiz, koman i fé in pé plis. Mé lontan osi, té fé bétiz, té fé mèm. Ah oui. Ah. É bann madam, kan té trap bann mésyé la. Oté, kosa té fé ? Sa lézon té fé èk zot. Ti lodèr li koko tout la semèn. I abiy an tchatcha, ti lodèr Biorin tout lé dimansh. La kas la moin. Hein ? Nou mèt de fé. Ou mèt de fé ou alim de fé, kosa ou fé ? Ah, nou fé tout an mèm tan. Nou mèt de fé, nou alim de fé, nou étinn de fé, nou fout fé. Ou fout fé osi ? Bah oui. De fé dan pay kann. Bann shapotine la, i fout fé zordi alor. Ah, nou fout fé. Donk la, ou kas bann ti morso. Sa, mi atizay in ti pé. Apré, na, mi mèt papié jour. La, i pran pa zot la tèt, pran ti morso polistirèn. Na pa ti morso polistirèn. Non. Ah, sé plastik. Zèt pa rien. Oubli pa son rasine, sinon sa la, la poin d'égzanp. Sa konm momon, ninport koi, sa, si la poin momon, la poin de repèr dan out vi. É parèy pou bann zansien. Pou lès flanbé lé lavé, koman parti. Ah bin, mi voi, in instan, sa, ou lé abitié, ou na la min, hein, pou sa. Ah oui, sé Rosemary, la ou atak lo pomdetèr, hein, ou la pou lavé. Oui, la, sé pomdetèr bouyi pou fé in ti bégné avèk sardine, la. Oui. Lav ali bien, apré. Donk, èksplik anou in ti pé koman ou fé in ti pé lo bégné pomdetèr avèk sardine, la. Kosa ou sa fé ? Ou fé bouyi pomdetèr avan. Voilà, mi fé bouyi pomdetèr. Oui. Apré, bin, kan fini bien kui, anlèv ti po la desi. Oui. Apré, mélanz avèk lo sardine, kraz, kraz avèk fourshèt, hein. Sa pa pran miksèr ou tout sesi, sela, sa lé rapid. Apré, bin, nou asézone, mèt in ti pé sèl, poiv, épi sinon in ti pé lorié, in ti pé pèrsi, ninport kosa nou mèt dedan. Oui. Ah oui. É donk, bin, apré, nou asézone ali, nou fé in ti pat farsi. Oui. Pou nou mèt avèk margoz. Nou ranpli margoz, apré nou, sa pou fé in ti lantré trankil. Dakor. Margoz, pomdetèr, sardine. Voilà. Dakor. É apré, bin, par égzanp, kan sa boir in ti lapéritif. Oui. I pas bien, i akonpagn bien. Voilà. Boir in ti kou d'sèk. É dan tan lontan, té fé sa osi ? Dan tan lontan, té fé avèk in ta zafèr. Défoi, néna, koné, pom anlèr, oui. Bann, apré, dan tan lontan, bin, défoi, demoun la, i pran lo tan fé tousala. Sa, koméla, nou modèrniz in pé. Dakor. Dan tan lontan, pa toultan, bin, tout demoun lavé lo tan fé bégné pou manzé, pran in ti lapéritif, hein. Oui, oui. Lontan, té ariv mèt in ti lanizèt, in ti boudoir si la tab, kan demoun i ariv, i kal konmsa mèm, pi i pas a gro marmit. Oui. Mé apré, lé pa tout demoun té pov lontan osi, hein. Lavé sa, lavé son ti moiyin. Bin oui. I té fé plézir ali. Voilà. Apré, néna in pé té fé gato desi fé d'boi, i kouv la marmit, fé patat, fé tout zafèr. Oui. Pi té rokouv lo kouvèrk, pi té fé sa. É sa té bon sa, hein, gato dan marmit si fé d'boi la. Fransman, té manifik. Lot foi, ma la éséyé, mon Dié. La bril tout ? In katapla, sou wok, son pa ti fé, in soso mayi. Hein ? Erèzman, ma pa invit demoun pou manzé parske té fé ont. Apré, la, lé bien, de tout fason, la, ant nou. Fo bien, i fo fé in pé katastrof pou fé bien apré. Bin atann, bin pou aprann, fo bien i ariv par la, hein, sinon zamé nou va aprann. Fo nou bril, fo nou masak, apré nou fé bien. Ma masakré, ma masakré. Isi, la fini plish lay, zoignon. Lay, zoignon, bezoin pou tout kari. Tout. Voilà. Voilà. Donk, ou la plish pou tout, ou la ? Voilà. Ok. Bon, nou lé la. Nou mèt zaran, komans a mèt ali a bouyir. Dakor. Donk la, sé lo zaran, hein ? Oui, parske lé préférab fé bouyir de lo kan mèm, hein, parske sé kan mèm konsistan. Lé asé salé kan mèm, sa. Oui, voilà, asé salé. É donk, kan... Désèl ali bien. Voilà, fo pa tro, non. Ouais, moin, kan mi fé sa, mi mèt pa tro, mi mèt pa d'sèl dedan, moin. Ou mèt pa d'sèl ? Non. Oui. Mi évit, si i mank in ti doz, mi razout, mé mi évit mèt de sèl dedan. Dakor. Sa, sé pou fé bégné. Non. Bin, an fin d'kont, non, pa pou fé bégné. Lo margoz amèr, nou va mèt dan lo zaran. Donk, lo margoz amèr, ah, la shanj d'avi alor. Oui. Donk, lo margoz amèr, mintnan, nou mèt dan lo zaran. Dan lo zaran. É lo margoz la, de l'Inde la, nou va fé in ti bégné avèk. Nou va fé in ti bégné avèk sa, dakor. Sa la pasé bon ti matant avèk Kapi. Dan poin la kuizine, ti fri dori, dori ordinèr, pou la pay a kardé si la tèt, pou lodèr la boukan. Alor, kosa ou mèt dan lo ri la, de luil ? Alor, de luil, oui, in ti pé d'sèl, oui, safran. Oui. É apré, mélanz ali bien, oui, kan li bouyi, mi tourn in ti pé. Dakor. É dèk la fini bien kui, mi mèt in ti bransh romarin desi. In ti bransh romarin ? Romarin pou parfimé in ti pé. Parfimé lo ri. Dakor. Pa tro d'sèl, parske dan lézot kari, mèt sèl. Oui. Moin, mi mèt pa tro d'sèl, moin, hein. Mi pans ke la, pi lo sèl, pa tro, tro bon. Apré, i fo osi. Pé safran. Safran pou lo gou, pou la koulèr ? La koulèr, épi in ti gou osi. Ti gou. In ti gou osi. Voilà. In pé d'luil. Apré, ou koné, i fé osi, moin, mi fé souvan, marmay i èm bien. Mi fé konmsa, apré, mèt ti poi dedan. Ah oui, le ri ti poi. Le ri ti poi, marmay i èm bien. Apré, néna an zanbrokal, koman i apèl sa ? Avèk zariko rouz, avèk gro poi, ki san piti. Mé tout le moun la pi pran pi le tan de kuizine, voilà. La, mi pans ke nivo koulèr, i fodra mi romèt in ti pé safran, hein. Rajout in pé, hein. Ouais. In ti pé safran dedan. Épi, i fé in ri solèy, i donn de la koulèr, hein. Ah oui. La, zordi, kan nou manz, koné, néna le zone, néna le vèr, néna tout lé koulèr dan zasièt. Tout koulèr néna dan zasièt, la. Voilà. Ok. Alé. Koman i san le piman, la ? Lodèr piman, i lèv, hein ? Oui, lodèr piman. La, le makiyaz lé bon. Makiyaz lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Le ti makiyaz, mont in kou, mi film in pé pli pré. Ah, lé zoli, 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 zoli. Non, parske moin lé ant la tradision é la modèrnité, i fo bien osi, hein. Waouh, eh, du coup, regarde ça, hein, regarde, hein, regarde bien dessus elle, hein. Alors là, elle a son chapeau, son zano blé avèk rouz. Eh, la parti trap torshon, romèt, romèt, romèt le torshon. La parti trap dé torshon, la mèt dési èl. É regard. Non, mé regard la koulèr dé torshon. Dizon, granmèr lé dan lémision. Sort de se kor, granmèr. Bin, regard la koulèr lé dé torshon. In rouz avèk in blé mèm, hein. Eh, konm par azar. Eh, ah bon. Mé lé asorti. Bin, mi oi ou lé asorti. Ah, la parti rod torshon, tout asorti èk son linz. Parti rod loin. La granmèr té fé touzour la kuizine avèk son ti zépol. Oui, sa la, fo fé atansion, fo pa mèt ninport ousa, parske, oh la la. La, déza, lodèr i san kan mèm asé for, hein. Ouais. Le zié, la, fo fé atansion, hein. Lé la. Oui. Regard sa. Koi ? Té, lé zoli, hein ? Ouais. Dizon, granpapa, granpapa an Afrik. Ou la vi granpapa an Afrik ? Ah oui, granpapa an Afrik la arivé la, atansion. Bin oui. Bin, eh, la shas, la shas lé ouvèr, hein. La shas konmsa la. Alé, koi ? Eh, dan fon la, ma vi, na bouk, na tout zafèr. Oui. Florine, pran saga, pran tout, alé kouri dèrièr, alé trapé, alé trapé. Agard, agard la. Pou fé koi ? Ah la la. Nou trap, nou mèt tout fé, la shas, lé ouvèr. Atansion, nout fé fine flanbé la. Voilà. Mé i fo dir osi ke de par nout métisaz, hein, nou va dir, Florine, nou mèt in ti pé nout bann zansèt anlèr osi, pa intèrdi sa, parske apré, nou lé pa né tousèl. Bien sûr. Bin, nout granpèr té in vré Afrikin. Ouais, ouais. In vré de vré. Ouais. Donk la, zordi, kan li lavé konmsa, mé moin, mon granpapa, nou té pa granpapa, mé nou alé dan la savane, non, son ti kuizine, son ti payot. Payot de boi. Son ti payot de boi. Ouais. Ah, li lavé in payot de boi. Li té noir, li té noir. Kan té ariv dan son kuizine la, lavé boukanaz partou. Rod le granpèr, granpèr, néna kèlkin, na d'moun. Bin, té voi, té voi. Ousa, kosa ti vé, mon zanfan ? Moin lé la, ousa lé granpèr ? Alor, le boug tèlman lé noir, li lé asiz dèrièr son foiyé, bin, ou di, bin, li lé noir, gard koman. Ay, ay, ay. Non, mé koukou, Kafrine. Kosa i pou fé, oui, pou tir foto, ya, non ? Ah, di aou bouz pa, gard sa, i pou fé foto. Eh, voilà, ah, sé pou mèt dési Facebook. Ah, laba, i tir foto, hein. Bon, la, sé le promié lo, nou sa zété, nou sa romèt ankor in kou dan in not marmit, nou sa romèt dolo, konmsa son ti ji salé la, i sava. É apré, nou atak le rougay zaran. Dakor. Apré, sé pou sa, tout demoun lontan té di, té, ou lé sèk konm in zaran, té. Ah. Parske le zaran, kan li la fine bien bouyi la, li lé in pé mèg, li, non ? Ah, sa, oui. Ah, oui, bon, oui, bon, paké. Hein, i fo oir in gro paké, k'ou gard dan marmit in ti pé. Sa, sé la pat k'ou la préparé ? Sa, sé la pat bégné. Oui, la pat bégné. La pat bégné, kosa ou la mèt ladan ? Bin, la farine, dé zèf, oui, in pé de poiv, in pé de sèl, épi de lo, voilà. Épi bonpé d'amour, hein, bonpé d'amour. Tout simplement. Épi voilà, bonpé d'amour, konm mon nom de famille, Damour. Ah bon ? Donc, voilà. En plus, par hasard. Donc, voilà. Madame Damour, i prépar la pat avèk amour. Ah oui. Oui, toujours. Ah. É la pat é ot shoz osi. Bonpé d'amour é d'o frèsh. Ou prépar bonpé de shoz avèk amour. Ah, avèk amour, toujours. Ah, bin, lé super. Bin, kan lé avèk amour, i paré lé bon, la, ankor pli bon. Bin, mi èspèr, mi èspèr. An tou ka, le pat lé bien préparé, hein. Bin voilà. Donk, voilà. Apré, nou va fé in ti bégné, trankil. Dakor. Eh, Néna, ou trouv pa ti shapo la, i va bien ? Shapo la, i va bien kan mèm, hein ? C'est parce que je le vois bien. Ah, regarde ça, regarde son teint. C'est moi, tu es magnifique, magnifique. T'as pas vu mes yeux, ma chérie, hein ? Voilà. Regard Isabelle, li rigol. Magnifique. Alé, tri brèd. Ou kontinié tri brèd shoushou lot koté. Troi paké, mi tri mèm. Donk la, kosa ou pil la ? Pil lay. Lay, poukoi sa ? Pou lé kari sa, kari. Kosa nou lavé di nou la ? Rougay zaran. Rougay zaran, voilà. Donk, dan rougay zaran, i mèt lay, i mèt lay, zinzanm mang. Voilà. Non, zinzanm mang, té pa dan brèd sa, oubien dan in ti pé, in ti pé, in ti bout dedan osi ? Sa, oui. Parske zinzanm mang i pas bien dan poison, li, hein. I pas, li. Ouais. É sa la, sé mèt sa dan lo ri. Dakor. Ou poz zis desi, avèk la vapèr, apré, bin, i parfim. Ah ouais, la déza, li san bon. Ou san ali, la ? Ah, mi san ali. Ouais. Donk, lé konmsa, la, ou lash dedan. Bon, alé, zis konmsa. Lo ri pankor bien kui, hein. Non, mé rajout in ti bout dolo. Dolo. Apré. Ou la vi la koulèr, koman lé zoli ? Zoli, hein ? On diré konm l'île de la Réunion. Ah ouais. Voilà. É mi kouvèr. Lé bon, non ? Non, mi kroi pa. Pik in kou, regard si lé bon, pankor bon. Non, ankor in instan. Lès ankor in ti pé. Ouais, in ti pé. Ok. Donk sa, sé koi ? Sardine ou la ékrazé ? Sa, sardine ou la ékrazé. É avèk zot la, lé dir, hein, parske zot sa vit, i atann pa moin isi. Boit sardine la fine ariv dan la poubèl, sardine fine ékrazé. Laba, la pat fine fé, pomdetèr fine plisé. Ah, mon Dieu. Eh, avèk bann madam shapo la, la. Ah. Kan i s'agit de manzé. Nou la vi, ma la vi, ma la vi, zot i zoué pa avèk sa. Ah, i bouz par isi. Manzé la. Lénèrzi, lénèrzi lé la. Néna, néna. Bon, la boit sardine, nou fine fé zafèr osi, la rap avèk lo boit sardine. La fine fé la rap. La fine fouy dé troi trou dedan. Bon, avèk sardine la. Donk, ou ékraz ali bien. Voilà, é nou lès lo luil, hein. Ou la lès lo luil avèk ? Karéman. Ou la pa zété, hein ? Ou zèt pa lo luil. Dakor. É apré la, nou fine prépar lé pat. Oui. Lo bégné, la pat pou bégné. Sa sé la pat, hein, pou bégné. Apré, bin, la, apré nou kraz pomdetèr. Oui. Nou asézone in ti pé. Nou va mélanz ali avèk la sardine. Oui. Épi apré, nou va ranpli lo margoz de lin. Épi nou fé in ti bégné pou in ti lamizgèl, sa. Ok. Apré, bon, sa, ti pé boir avèk in ti ponsh, konm ou vé, koi. Trankil. Dakor. Bon, sardine, zaran, i mank la mori la, non ? Eh, néna la mori, na sounouk, na tout. Na tout. Avèk tout sa, lodèr la. Apré la sardine, nou zaran, bon, kan nou sot la, vréman. Eh, na dé troi lo moush i komans, hein. Normal. Ay, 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 ay. Hein ? Ah, mi di aou fransman, ti lodèr parfimé, nou la. Bien parfimé, ti lodèr, hein ? Poison partou. Nou parèy dé sirèn dé mèr, nou la. Ah oui, mé zordi, si nou rogard bien, la poin la viann, alor. Pa de viann. Na du poison. Voilà. Épi, nou, mon oubli dir osi, na bonpé de pèrsone ki fé lo karèm. Oui. Parske nou dan in péi kan mèm miltirasial, oui, nou èm bien nout ti karèm é tout lo rès. Na bonpé de pèrsone i itiliz lo aran pou fé karèm parske ladan na bonpé d'oligoéléman, vitamine, i tien aou bien o kor. Donk, pou fé in semèn karèm, fé trankil, ou lé gayar, ou lé daplon. Épi, i fo dir ke lo aran osi, i solidifi lé zo. Oui. Voilà, donk, apré, ou sort la, ou lé konm in aran, koi. Rogard amoin. Lé konmsa ? Eh, akoz mon bra sa, sa va ? Oui. É la ou di amoin, manz pa la viann, lo bra kosto. Alor, lo bra, lo bra. Eh, ni la. Hein. Avèk lo bra konm moin la. Hein. La, lo zonm i vien pa, hein. Lo zonm i vien pa ? Ah, i vien pa. La, i kilbit ali. Ladan na zaran, té na lo san, té na sardine. Ah oui, sa, sa. Aran sor, ke pa aran sor. Èl i di, eh, aran sor. Hein ? Sardine. Oui. É té la, néna kabot fon. É sounouk, sé lé sounouk. Ah, sounouk lé la. Atann, la, oh. Eh, lo brèd. Lo brèd. Hein ? Eh, néna tout pou zot la, alor. Julia i parl pi, i di, sa, moin, i pèrtirb avèk mé pomdetèr. Non, j'épluche mes pommes de terre. Pas mal perturbé, non. Ah, le scoop du jour, moin, dizon, moin lé aborizèn, tout d'in kou. Ou antann ? I fé in ti son, hein ? Ou té koné pa sa ? Ah, mé té pa késtion té koné pa, mé té koné demoun lontan, té sèr larzan, demoun zafèr konmsa, té souf pa dedan. Té sèr larzan ? Té sèr larzan, madam. Ah bon ? Té ariv dan zardin, anfin, mi di aou madam, li lé la, li lé la, li lé la. Li lé la. Dan zardin, la fine plant patat, maniok, mayi, i mèt tiyo dolo, i mèt larzan dedan. Ah bon ? Ah oui, èl i vol dan la kaz, ou. Èl lé dovan out zié la mèm, ou koné pa sa i lé. Ouais, vérifi kan mèm avan ou souf dedan, si na poin larzan dedan. Eh, Jean-Claude, on sait jamais. Non, mé la, lé in pé tro tar, la fine souflé, la fine souflé dési. Eh, Jean-Claude, mèt in pé dedan pou nou. Ouais, gard in kou. Tro tar, la. Apré, apré. Jean-Claude koné son afèr, li. Tro tar, la, la fine souflé. Tro tar. Ah, la fine brilé, la pil, la. La, lo zaran lé pré, hein ? La, lé pré, la fini fé son... La, kosa sa fé frit ali, la ? La, la, mi lès ali, mi mèt ali dan marmit. Oui. Mi tir in ti pé son ji de lo. É apré, mi mèt mon luil, mi fé konm dabitid kréol i fé, hein, zoignon, lay, tomat. Épi apré, mi lès ali kui, mi mèt in ti pé margoz amèr, sa dedan. Ah, ou mèt, dakor. É la, ma anlèv in ti pé, ma tir in ti pé lo zo, parske, anfin, mèm pa lo zo, zarèt. Oui. Parske néna in ti pé tro. Ah, na bonpé zarèt ladan, hein ? Ouais. Apré, na demoun i èm pa avèk zarèt, donk si ou vé, na lo tan, ou tir out bann zarèt, mé apré, oubien sinon, ou pandan ou pou manzé, ou tri ali an mèm tan. Voilà, épi ou fé frit ali bien, konmsa ou gingn mash lo bann zarèt. Dakor, konmsa i trang pa. Épi sinon, ou fé in pé tizane avèk lo bann zarèt, si i rès an tro. Tizane ? Ou fé sa, tizane avèk zarèt ? Ben, tizane, tizane zarèt, koné ou ? Non. Koné pa. Sé koi tizane zarèt ? Bon, sa i égzis pa, sa. Oté, Rosemary. Ah, Rosemary i invant anou de sé shoz zordi, hein ? Na pa tout zafèr invanté. Non, ben, ou rann aou kont, ou di tizane zarèt zaran, talèr demoun i kroi lé vré. Ah non, ben, talèr banna va tié azot, va di amoin sa, moin, loté. Madam la, lé vré sak li la di la. Ben. Ah, moin, mi donn out niméro, moin. Ah non, ah non. Hein. Ah, moin, inkognito. Inkognito. Pou la vini la avèk nou, lékip lé danzéré. Ah, lé danzéré, zot ti ékip. Ah oui. Sé asé mèt sèk. La, ou antann li krépit bien. Ou antann li, hein. Voilà, mi razout de luil. É sa, konm la mori, sa, hein, i èm in pé de luil. Oui, i ramas bien luil. Voilà. Sa la anvi fé rézim, sé isi, fé pa. Fé pa. I atann semèn proshèn. Bon, la, mintnan, oui, kraz bien out pomdetèr, la. Voilà. Kraz in pé. Pa tro fin, pa tro fin. Voilà, voilà. Ah, dakor. Dakor. Konm avèk in fourshèt, hein, mé in ti pé grosié. Dakor. Ant lé dé. Konmsa, va gingn mèt dan lo sardine. Fé... Donk la, ou kraz ali, apré ou mélanz avèk lo sardine. Voilà. Dakor. On va asézone in ti pé, épi apré, on va gingn mèt ali dan lo bégné. Bon ti bégné de margoz. Ou la déza manzé bégné de margoz ? Non, zordi promié foi. Moin, mi prépar, oui, voilà, mi prépar. Bin, moin osi, promié foi. Bin, zordi, ma gout ali, ma di azot si lé bon apré. Ok. Mé mi an dout pa, hein. I doi èt bon, hein. Ouais. Kuizine rényonèz, sa touzour bon, sa. Rien pou zété. Oui. Ah oui. Salad sitron. Salad sitron pou manzé avèk, voilà, in ti pé piman, in ti pé poiv. Na piman ladan, pokor mèt. Pokor mèt. Pokor mèt piman. Voilà. Pou rofé la boush. Normalman, i doi avoir in pé lo tin par la. Ou voi ali la ? Bon, kan mi di bransh lo tin, marmay. Lo tin bio. Mésyé Daniel plant sa. Daniel, alor ? Bin, mésyé Daniel. Mèrsi, li lé la pou ti zardin bio, parske li lé tré zoli. Bin, fo di mèrsi mésyé Daniel, pa moin, pa moin i okip sa. Mèrsi mésyé Daniel, parske nou té mank anou ti bransh lo tin, nou kaz lo zardin. Ou la bezoin ke lo tin, lé bon, lézot la pa bezoin. Pèrsi, zoignon vèr, salad, in afèr, pa bezoin. Si, nou pran in ti pé pèrsi. Mèt dedan nout ti salad. Dan nout ti bégné, ah oui, sardine la. Koné, demoun na pi la kour, i fé pitié solman. Ah oui. Ah oui. In ti bout térin, ou gingn plant dé ti zafèr ti gayar konmsa. Par kont, ou koné koi, ou ? Ah, moin la kan mèm in ti morso térin, mé solman kom mi té annuiyé avèk tèrmit, donk ma bétonn partou. Oui. Mi sa fé ti sistèm a lamérikèn la. Donk partou, dési lo toi, i plant, i fé sa. Vézétalizé. Ma la vi sa, bin, lé bien sa. Parske, koné koi, de pli an pli sa va, bann produi la kour i kout tro shèr. La, nou mèt lo tin dedan. Épi la, mi sa mèt in ti pé, dé ti gro piman dedan, parske sa poison. Dé ti gro piman. Dé ti gro piman. Mé sé lo ti piman ou mèt ou lo gro piman ? Ah non, bann dé troi morso gro piman néna la. Dakor. Sé sa ou sa mèt dedan. Pou donn in ti pé lo gou. Dakor. San bon an tou ka, hein ? Ah, ou la vi ti koulèr la ? Ah, san bon. É èske dan nout rougay zaran ou mèt safran ? Sa i dépan demoun sa. Ah, ou mèt ou ? Amoin, bon, ouais, ma mi safran in ti pé, in ti pé la koulèr, parske na demoun i èm tout zafèr la, na koulèr dedan. Ouais. Mé apré, na demoun i èm normal. Parske safran, i mèt pou la koulèr ou pou le gou. Voilà, karéman. Hein, pou le gou, mèt in pé plis, pou la koulèr, mèt in ti pé zis pou ni in ti pé pli zone. Épi pli zoli osi. Pli zoli. Voilà. Mé lé myé. Ou la vi koman lé bien fri, la ? Parske sa, i fo lé bien fri. Apré, la, mi mèt mon tomat. Mi mèt mon zoignon avan. Hein ? Sé konm la mori, sa, i fo mèt in ta zépis dedan. Ouais. Bon ti pé zoignon, hein. Ah oui. Le gou, té. Sa, sé zinzanm, avèk lay. Zinzanm avèk lay. Par kont, la, la, ou va aprésié, néna zépis. Néna zépis andan la. Mé omoin, i donn in bon gou osi. Bin, mi èspèr. Non, parske konm tout zafèr i sort de la mèr, la. Si pa épisé, la, ouais, i sèrv pa rien, sa. Sinon, apré, ou manz zorèy. Apré, sé konm si ou fé dé zanshoi, koi. La, nou fé zaran. Pa zanshoi. La, nou razout tomat, Catherine. Oui. Apré, nou va razout margoz amèr dedan. Lès bien out tomat kui avan. Voilà, é apré, an dernié. Voilà. Ou mèt pa dolo dedan ? Non, mi mèt pa dolo. Non, ou lès de fé bien ba tout. Parske le ti margoz amèr lé bien tann. É apré, nou va lès ali kui a la vapèr. Dakor. Ou voi, mi gout ali parske konm sé in poison sèk, salé. Poison sèk, mèt pa tro sèl osi dedan. La, mé zistoman, é konm la mori, i fo gouté si na pa tro. Na son sèl ? Ah, son sèl, lé bon. Lé bon ? É la, mi razout margoz amèr, ni la. Dakor. Ou la vi, déza, i donn in zoli koulèr, in zoli tékstir. Rougay zaran avèk margoz. Normalman, o dépar, té pa prévi mèt le margoz amèr dedan, hein. Oui. Mé solman la, konm sa fé bégné. Nou artrouv anou dé kalité margoz. Voilà, nou artrouv anou dé kalité margoz. Nou di, bon, alé, gaspiy pa. Oui. Anou mèt ali dan le zaran. Ok. Nou inov in pé. Voilà, nou mèt ali a fé in ti pé d'lou. Sé bon, parske le pli détann, lé zoli, hein. Son margoz lé zoli, hein. Sé bon, bien. Sé bon, lé pa amèr ? Lé pa amèr. Lé pa amèr. Zis in ti gou, zis in ti pé amèr, mé i pas. Si tro pa son gou, lé pa bon, hein. I fo trouv son ti gou. Pa tro amèrtim non pli, bin oui. Voilà, la lé bon, ya. Ah oui, inpékab. La lé bon, la, nou... Kari zaran lé bon. La ou anlèv si d'fé, la. La, mi anlèv si d'fé. É nou sa fé nout ti brèd. Épi apré, le bégné. Le bégné. Apré, nou lé bon pou sa mèm. Ok. Le ti bégné, kosa i sa mèt dedan ? Sardine. Sardine, pomdetèr, pomdetèr, pèrsi, margoz. É margoz. Sardine, pomdetèr, pèrsi. Voilà, nou fé gro piman, bin nou fé èk margoz. Fé èk margoz, dakor. Voilà. Mé apré, nou, bon, margoz déza nétoiyé, normalman, kan nou koup, nou noré di lès in ti ké. Mé solman, bin, la, ou koné, fin sézèrsis, mi komans èt in pé fatigé. Nou la koup la ké. Zot la koup la ké le margoz. Voilà. Voilà. Ok. Donk, apré, la, bin, nou asézone ali, nou mèt ali dedan, nou ranpli ali, épi apré, nou fé bégné. Dakor. In ti pé d'sèl. D'sèl, ma gouté, parske... In ti pé d'sèl o pif, hein, konmsa, hein. Voilà. É zot la pran tout le zinzanm, mang, la pi. Isi, kan i mèt zépis si la tab, i pran tout sa avèk, hein. Eskiz amoin, si ma pas par la, i pran tout. Rosemary, sa, la pran tout lé zépis. Apré. J'étais... Alon nou dé ou ? Koman la pas par la, Isabelle ? Falé arèt amoin. Amoin ke mi pran, mi sava avèk moin, mi di té. Na gran min. Bon, fourn. Na gran min, hein. Voilà. Oh, tout lé bon. Eh, la, li pran, la, li pran fourshèt, la, li pran in kou d'min, sa fine la out min, tout sa, lé pa sal, sa pa mori, sa pa zaran, sa pa tout sa. Sa pa zaran, rien, donk, i fo fé konmsa. Bin, sé dé ti barkèt. Koman sa i shant ? Oh, mon bato. Voilà, inpékab, Florine. Voilà, regard, apré, i fé konmsa, i fé konm si néna gro piman, mé solman avèk margoz de l'Inde. Dakor. É anou mèm sa, mont la, la. Sa, rosèt Rosemary, hein, mi koné pa ousa. Ou fé frit ali konmsa. Apré, la, ou tranp, konm dabitid, mèt avèk la pat. Voilà, la pat, épi ou fé frit ali, épi ou manz. Dakor. I di, mé si ou oi pèrsone lé pa mor. Ou di lé bon. Lé pa mortèl. Ou vèy avan. Eh, dabor, ou va manz avan, non ? Bin, va fé lo gouté, alé. Voilà, va fé lo gouté, épi na suiv dèrièr. Si ou oi pèrsone lé pa mor, di lé bon, lé nafèr. Apré la, kan bann mésyé va fé rosèt la, oui, kopié pa, si ou pé kopié, gingn zéro. Hein. La, sé pa bon. Di azot, la, sé kopié pa. Madam la. Kopié pa si zot, hein. Donk la, ou mèt tout zépis pou fé out brèd shoushou, hein. Oui, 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 oui. La mèt zoignon. Sa i san bien. Ah oui. Apré, moin, mi mèt pa tomat, moin, mi mèt touzour dé ti tomat dedan, hein. Ou mèt dé ti tomat dan out brèd shoushou ? Dan lo brèd, oui. Dakor. La, ladan, ou na zoignon, é lay. Lay, zinzanm, non ? É si, la, in ti bout zinzanm osi dedan. In ti bout zinzanm osi, hein. Pou gingn lo gou. Oui. Pa mal dan tout kari, nou mèt zinzanm, hein. Rosemary fé in pé de lanimasion, oui, hein. Rès la, maloya, rès la, maloya, rès la, maloya, rès la mèm. Ok. Alé ! Rès la, maloya, rès la, maloya, rès la, maloya, rès la mèm. É shoushou la, i kui, i kui pa. Dé ti tomat dan lo lo kari brèd shoushou, promié. Koman sa, sé kèl rosèt sa ? Ah, non, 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 tomat dedan. Mèt. Pa vré, mèt, mèt. Maloya la pa, nou la fé. Maloya la pa, nou la fé. Maloya la pa. Eskiz-amoin, mi vi konm la mok. Té mank dé ti boit sardine. Bin, ou noré di ramas dé ti boit sardine. Alé, shant, Florine. Florine, Florine, ti sot dan lé o, té la tonm dan la farine. Ah oui. La tonm dan la farine, sa va, sa dan lo kou, la tonm. Èl i di ou la tonm dan la farine. Alé, la tonm dan lo fé, alor. Bin. Sa mizé malbar, malgash, kosa mizé la. Ah, la fine komansé laba ? Bin, mi lès aou mèt out brèd. Bon, nou la di nou konmsa, nou pans in ti kou momon osi lé malad. Donk la, zordi, nou donn in pé solèy, momon, bès pa lé bra. La, la brèd shoushou la. Voilà, ti brèd shoushou bien vèr. Marie, la mèt kouvèrtir, pa kouvèrtir. Maloya la pa, nou la fé. Maloya la pa, nou la fé. Gramoun lontan la fé, maloya. Alé ! Difé, difé. Aboudou, eh. Aboudou. Aboudou, eh. Aboudou, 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 eh. Aboudou. Ou la antann banna avèk aboudou la ? Voilà, du beignet de margoz avèk pomdetèr sardine. Pomdetèr sardine, voilà. Prépar in ti pat, ouais, pran pa dedan, hein. Lé in pé délika kan mèm, i fo fé atansion pou pa bril la min. Mé ou tourn ali apré ? Bin oui, oui, ma fine tourné inn la, donk, oui, i fo tourné, konmsa lé dé koté lé bien kui. I kol pa. Voilà. La pat, fo lé bien préparé osi pou pa li fann. Bin oui, pou pa li sann, parske sinon sa, apré tout i par. Ok. Apré, ou tourn ali in ti pé, pou li kui lé dé koté. Voilà. Ah oui, konmsa alor. Voilà. Ok. Voilà. Ok, bin, komans bien rozi la. Voilà. Pa bezoin lès tro lontan, zis doré. Zis doré, apré sé bon. Voilà. Apré sé bon. Ok. Pou gingn sa ti koulèr, sa apétisan. Eh bin, ou la dé shapo, la ou ariv avèk dé shapo sou tèt. Je fais la collection de chapeaux. Ah ouais. Ceux qui m'aiment me donnent des chapeaux. Mettez à mes pieds, donnez-moi des chapeaux. Moi, je vous invite à danser, hein, la danse du chapeau, hein. Allez. Avant, il y avait la danse du mouchoir, maintenant, il y a la danse du chapeau. Viens danser, mademoiselle, viens danser côté moi, viens danser, mademoiselle, viens danser, nan mon tan lèr nou va défoulé. Viens danser, mademoiselle, viens manger, mademoiselle, nou sa doné, nou sa grin dofé. Alé, zordi, nou mèt shapo anlèr. Alé, zordi, bann shapotine, bann tantine, shapo lé anlèr. Nou sa manzé, nou sa défoulé. Mèrsi, mèrsi, Kanal Austral. Ni la, ni la. Oui. Dan tan lontan, navé ti shanson, bann demoun té kif. Oui. Té di, Marinella, kan ton mari lété pa la, ou la manzé son lavoka, ou la boufé son lananas. Alé, Niela, di aou mèrsi, mèrsi pou sèt zourné. Kuizine kréol lé anlèr. Alé ! Merci. C'est magnifique, Julia. Ah oui. Tu as vu la recette culinaire que je t'ai présentée là ? Super, hein ? Et ben voilà, le petit beignet est fini. Très joli. Franchement, ah, si lé osi zoli ke dan la boush, lé bon, la. C'est avec amour, hein, comme je dis toujours. Eh, Julia, i fé tout avèk amour. Zot i rapèl kosa èl lavé di ? Julia d'amour. Julia d'amour fé tout avèk amour. Ah oui. Et moi, c'est Rosemary Posé et dit toqué. Di, pourquoi toqué ? Di toqué, pas parce qu'on est folle. Ou la di amoin, demoun i trouv dan shomin, i di, Julia, i di, oui, i di, ou lé toqué. Alors qu'ils savaient pas que j'avais beaucoup de talent, tu vois. Voilà. Ah, ou lé pa toqué. Et après, les grands sages sont des fous. C'est la joie de vivre. Tout à fait. Elle a la joie de vivre. Ah, i voi, i voi tout de suite. Faut rire. Un bon vivant. Voilà. Allez, bravo, alors. Quand le temps se lasse de n'être que tu es, plus une seconde ne passe dans les vies d'uniformité. Quand de peine en méfiance, de larmes en plus jamais, plus de dépit en défiance. In English. On apprend à se résigner. Viennent les heures sombres où tout peut enfin s'allumer. Et quand les vies ne sont plus qu'ombre, restent nos rêves inventés. Il me dit que je suis belle et qu'il n'attendait que moi. Il me dit que je suis celle juste faite pour ses bras. Ça va ? Sa va, super. Lot foi, ma antann ke ou la shant in ti pé an anglé. Talèr, a tab, ou shant in ti bout pou nou. Ok, dakor. Ah, bin, i fo fé konèt la voi konmsa. Mé ou la di amoin in foi ke ou la pas dan kèl, Ron Star. Oui. Oté, bin oui, alor. Avec mon ami Christopher Cocotier. Christopher Cocotier ? Voilà. Dakor. Je fais un gros bisou d'ailleurs. Ok. Bon, bin, in zour, fodra ou fé anou konésans avèk Christopher. Hein ? An anglé osi, i shant bien. Oui, bin, talèr, nou trap ali a tab. Michael Jackson lé dan son kan. Just beat it. Hey, just beat it. Thriller. Ah, ah. Moonwalker. Fé le ti marsh arièr, ti marsh arièr. Ti marsh arièr. Shapo, shapo. Bon, bin, mèrsi bokou pou sak zot la fé zordi. Lé super, lé fanm o shapo. Lé, koman ou la di amoin ? Lé shapotine ! Ouais ! Lé tantine o shapo. Voilà, nou va gouté in ti kou le bégné. Oui. Bégné de bégné margoz, pomdetèr, sardine. Margoz, pomdetèr, sardine. Voilà, donk le margoz, sé konmsi sé gro piman, mé sé margoz, é voilà. Sa, sé par égzanp, voilà, kan ou pas a tab avèk in ti ponsh, in ti trik, ou boi, ou manz. Épi voilà, ou atann la suit. Bon, bin, zordi, apré, pèrsone i vé boir ponsh, tout i vé boir dolo. Oui. É i pé boir in pé dolo pou manzé sa. Nou, nou, sa konsomé avèk égzazérasion. Dolo. Modérasion. Dolo. Avèk dolo. Voilà. Nou pé égzazéré avèk dolo, hein. Avèk modérasion, sé ot shoz. Avèk égzazérasion. Ok. Mé la, nou pé gouté avèk modérasion oubien égzazérasion ? Ah, non, avèk égzazérasion é san modérasion. É san modérasion. Voilà. Alé, bin, alon gouté, alé. Bin, bon apéti zot tout. Alé, momon, bin, nou tien a remèrsié aou, oui, aparaman. Mi remèrsi azot, parske konmsi sé pa zot, lémision poura pa se fèr. Donk, mèrsi azot. Ah, Philippe Pougnala, ouais ! Fanm devan ! Laurine, oui, koman ou trouv le ti bégné ? Ah, trè bon, trè bon. Lé bon ? Sé la promièr foi ke mi dégust sa avèk, voilà. Ah ouais. Konm koi, kouzine pa mové. Ah, la vi tandi la, kouzine la di pa mové, pa mové. Hein ? Mon ti rosèt lé pa mové. Ma donn la direktiv. La donn la direktiv. É sé ki la fé ? Sé Juliane. Juliane. Alor, mèrsi Juliane, hein. Mé de rien, le ti rosèt. Mé moin, sé la promièr foi mi gout, é trè bon, mi va rofèr, hein. Ou va rofèr ? Ah oui, ah oui, trè bon. Ah ben, lé réisi alor. Mé la vi koman ou la fé, ben, moin osi, mi kroi mi sa kopié. Ah bon. La proshèn foi, moin osi, mi sa fé. Moin osi. Ah, osi ? Ousa la pasé bann ti matant avèk foula ? Ousa la pasé bann ti matant é le ri jaune. Avèk kapi. Alor, sé vré. Ousa la pasé bann ti matant. Koman sé zostilité ? Ben, koman sa, ou, parske banna lé pa présé. Non, banna pa présé, sa. Ah, ou na momon, i pou trap lékol. I fo. Ben, de tout fason, fo la zot i sann, parske zot i sann avèk moin. Ah, ben, zot sera oblizé manzé. Ben oui, sinon, la, nou sa fé. Nou va dijèr kari zaran la, ansanm. Zarèt va rès koinsé dan gozé. Anfin, zot lé pié. Ousa la pasé bann ti matant avèk foula ? Ousa la pasé bann ti matant avèk kapi ? Ousa la pasé bann ti matant ? Ah, manz èk la min. La, in vré kréol. Ah, sa, in vré, hein ? In vré de vré. Ah, lé gadianm. Lé gadianm. Bon, an tou ka, la, nou di mèrsi, nou di lékip. Épi nou di bon apéti tout le monde. Épi mèrsi Miela, mèrsi Kanal Austral. Mèrsi azot. Épi si lanvi voir nou, ni fé la fèt zot kaz, invit anou. Alé, bon apéti. Au revoir. Fanm dovan. Kavalié dèrièr. Shapotine. Léla. Ah, la néna in ti gato, gato, gato pomdetèr. Ah, sé dékoné, non. Gato pomdetèr, oui. I sort de bitasion, sa ? I sort dan bitasion, gato pomdetèr. Gato pomdetèr. Sé pa pom anlèr, sé pomdetèr. Pomdetèr. Dakor. Si lé pa bon, li va tonm atèr. Apré, mi lès azot gouté, zot va dir amoin si lé bon, si lé pa bon. Ok, ben, nou va gouté ti gato pomdetèr, nou va dir koman i lé alor. Ok. Oh la la. In bon gou, hein. Oh la la, tro bon. É si i di pa sa, pomdetèr la, i koné pa, hein. Ah oui, oui. Franshman, bravo. Gato patat. É souvan ou fé sa ? Ouais. Souvan, mi èm bien fé gato, moin. Paté kréol osi. Paté kréol osi, parèy, ti paté kréol, lé délisié. Délisié. Mon Dieu, voilà. Ah, la proshèn foi, fodra nou pas in ti komann, hein. Bon, na poin de problèm. Ben, mèrsi bokou, hein. Mèrsi a ou. Georgia, oh Georgia, the old is true. Just an old sweet song keeps Georgia on my mind. Yeah. I say, Georgia, oh Georgia, a song of you come as sweet and clear, keeps Georgia on my mind. On my mind. Merci à Kanal Austral et à Piment TV. TV. Wow! Yeah. Big up! Big up, Kanal Austral. Yeah. I love you so much. Au revoir. Zot dé vé shant in ti zafèr pou nou ? Ouais, I can speak English. I don't sing a song. My sister Isabelle are going to sing for Kanal Austral. Yeah. Yeah, and Piment TV. Let's go, the music, please. What I gotta do to make you love me? What I gotta do to be heard? It's sad, so sad. It's a sad, sad situation, and I'm getting more and more absurd. Yeah. Yeah. Ah, ou ki shant ? Big up, Kanal Austral. Yeah. I love you so much. Mi èm zot tout. I love you.